i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon kung ang sintomas nag We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you a Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number one! Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Ako si Toyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Anong natabo sa imo, Tring-Tring? Nga nga pwerte kadako sang dughan mo. Daw sa nagatakilid nga bungyod sang panay. Amo ni ang siling sang arbolarya nga side effects. Siling ya. Kung mangayo sang pasensya sa ako ng isa ka lalaki. Matubo 1 inch ang akong dughan. Galing kay tunto man to nga tao. Pwerte siya ka matinahuron. Hindi isa ka pasensyang iyagin pangayo. Kundi, isa ka gatos. Kamo nga duha, Filimon, Elmo, kada kita ay ninyo. Dayo ninyo away? Gimpakiwi, ano yung abi ako, ma'am? Wala ko yung nagpakiwi si mo. Libat kay mo eh. Ikaw gadyang libat. Akaron ta pungulon ta. Sige, tilawi, kasi paunta. Hoy, Filimon, Elmo, untatin nyo na, ha? Napuno, nagig ko pala sa inyo. Hatagan ko kamo sang 10 minutes. Kung hindi kamo mag-away sa sulod sa napulo ka minutos, papaulion ko kamo. Apang kung mag-away kamo, presohon ko kamo sa sulod sa CR. Yes, mama. Hindi na kami mag-away. Bueno, isipan ko kamo nga duha, ha?
10 minutes lang. Sige, meme. Hindi na ko mamagaway ni Elmer eh. Elmer? Nasiguro ko nga pabulihong ikita ni Mem. Ganetagan ko ikaw siyang andumanan. Yata ko siya mga konsipilyo. At lao, gamito mo na para nga mo ginawa, hindi magpalayo sa ginawa sa angkuring. Hatagang ko man ikaw sa ngandumanan, Pilimon. Yata ko si mo nga konjudurant. Maligo ka adlaw-adlaw kag mamutang sina. Kay porte ka baskog sang imo power. 2 minutes to go na lang. Ano sila mo? Tunto ka? Ikaw ginamabas ko sa power, Agay! Yung sumbag mo ko? Ari man ang imo? Agay! Tunto ka! Filimon! Elmo! Mapriso ka mo sa sulod sang CR! Oh, nano ka Chutagoy? Nga daw sa kinomos ang hitsura mo haw. Nakabaton ako sa notice, Matan. Notice nga no, Chutagoy? Nga marimati nang ginprinda mo nga lahas. Anong iprinda ko nga alahas? Ang uban ko? Ote, nga daw nagainit ang ulo mo. Bag-o lang ako nakabaton sang notice nga magpangita na kita sang may saduwanta. Kay ang duta nga ini nga ginatindugan sang aton balay kinahanglan na sang tag-iya. Kag kay balo ka bala kung sinong tag-iya sinimataan? Sino, Chutagoy? Ang tag-iya sini nga duta amo ang pakaisa sang kandidato ni Kap. Kag nakaibalo ka kung sino ini ideya? Kay sino, Chutagoy? Kay Barikoson. Hindi man guro Basi nagsala ka lang, Chutagoy. Ano nga nagsala? Napamatsagan ko mataan nga si Barikoson gid ang mandato sini. Man, isa lang ang tag-iya sang ginatungdugan namon sang amon balay. Nga siya wala notice ha? Ate, isa lang ang bot, silingon si Nacho Tagoy. Bot or gabot? Gusto. Abang hindi mahimo ini. Mangita ako sang ideya matan. Mangita ako. Kung buldoson kita dire, dapat buldoson mon ang kay Barikoson balay. Ano nga itlog? Laga! Ang buot mo silingon. Naglaga ka sang itlog? Uhuling! Namit ko yan maglaga sa itlog niya. Ati, Kwan. Ati, sige Kuhay ako dito sang imo ginlaga nga itlog. Kay makaon ta. Uhuling! Baw, maayo pa si Kingkoy kay masaligan. Makahibalo maglaga sang itlog. Huling! Ari na! Wow! Kadako si ni Kingkoy. Aber.
Kanon ko, be. Baw, kanamit. Ano ini nga itlog man? Yes ang bibi o kun manok? Itlog siyang manog. Ano? Uling. Iyan na siyang manog. Ubusan tani kaon. Ito kay pangitaon ng isang tagiya. Ba, may tao nga natayaan siyang sundang. Hold upper siya. Buligan ko siya. Sumbagon kong lalaki ngayon na. Aray na kawatan. Ha! No! Ano? Balik na eh! Ato na siya, oh. Salamat yun siyang madamo sa imo toto. Kaisog sa imo. Kung tani, nakuha gid niya ang wallet ko. Kung wala ka magabot, nakuha gid niya ang wallet ko. Wala kaso, ah. Dali dito sa balay toto, kay may padya ko nga ihatag sa imo. Piho na. Baw, manggaranon kagali, mister? Hindi gid man. 8 ang auto ko kag 5 ang mansyon ko. Aba. Girlie, iha, karika. Bah, nagapalapit ang matahom nga babae. Amo ning irigalo mo sa akon? Oo. Patod nga masadyahan ka toto. Aba. Sir, basi kung nagalahog ka? Wala ako nagalahog. Pwede mo matanaw ang irigalo ko sa imo, subungged. Pwede ko matanaw? Basi matuod, madamo ini siyang pinalian sa likod. Wow. Aber, buksan kong iya nga bayo sa likod. Wow! Gago! Agoy! Nga ginbuksan mong bayo ni Girlie. Isli mo, pwede ko matanaw ang regalo mo? Gago ka. Inang sobre nga dala niya among ginapabuksan ko. Kwarta? Wow! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. TTX 500. Juliet Nol, 56 years old. Ang akon nga blood sugar, 446. Gintilawan ko dahil. Philippine Standard Time na 50 minutos na nakalipas sa takna ng alas 3 mga nga kabombo kag it's time for us nga mamudmod pagkikita sa mga dalako nga mga cash prizes. So 3,000 ka pesos no para sa aton sini iya nagpabaylo sang radyo diri sa Bombo Radyo. Ara sa aton sini nga Studio B si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, come in. Yes, Momo Jazz, live kita naman sa Studio B, Momo Jazz, kag alternate lang no, ato sa pagkatag siningang mga papremyo, Momo Jazz, subong, magabaylo kita sang radyo, no? Kag ang atong sining upod, si Sir Sikatin Monito. Yes, si Sir Monito, Sikatin, taga-barangay 4A, Zone 4A, syudad sang Talisay. Mo just lapit lang diri sa syudad sa Bacolod sa estasyon naton. Sir, kamusta? Mayo man. Mayo gid, no? Nga mayo gid daw.
Sige, may premyo ko nga radyo nga, bago radyo. Yes, very good answer. Daw nagakurog-kurog ang tingog ni tatay. Guro sa grabe na nga excitement ay. Yes, so pumudyas, no? Hanggang kurog-kurog ang tingog ni tatay. Pila na ta gani tayong edad ta? 69. 69, pumudyas. Saan ka mo 70? Bago lang ko nag-69, isang November 15 lang. Tapos ang tuig ka naman gali 70 years old. Ti, Ario, may premyo ka nga batunon kag may ara pa sang 3,000 pesos nga cash. Ready ka na sa pagbaton? Yeah. Pwede na. Sige. O ba si matumba tatay? Okay lang? Yeah, okay lang. Pilang edad ni tatay, aw? Yes, pumudyas. Pila to gani edad ja? 69 years old, 69. pumudyas. Nagsaka. Ate, ano pa? Pag-gross pa. Yes, oo. May dala niya siya nga tungkod, pumudyas. Ate, pag-gross pa kayang tungkod, pero hindi mo na balay mabali. Oo, hindi mabali. Pumudyas, pwede gig ka pang hanot kung may mga laing ginhawa, no? So, ari, pumudyas, iatagta na ang premyo kay Tatay Monito, no? Ang 3,000... Nonito? Nonito? Oo. Okay. Nonito. Yes, iatagta na pumudyas ang iya sininga 3,000 pesos. Anong pilido ni Tatay Nonito? Yes, Bomojas. Anong iya pilido gani? Sikatin, Bomojas. Abaw, Nonito Sikatin, ang sikat-sikat. Yes, oo. Sikatin. Oo, sikat. Sikat kita sa bang Bomojas kay mababaylo sa radyo kag magabaton sa premyo, no? Kag ang grasya Bomojas, di ba? Di kidya mapaktan ko sa namabot pero ari na nagabot na. So ato na pag-isipon ang 3,000 pesos. May isip na tayo? Ready ka na? Sige, ready na. Okay. Hinabas na ready. 100. Ikaduha nga hatag. Ikatatlo. 300. Ika-apat. 400. Ika-lima. 500. Ika-ano. 600. Ika-pito. 700. Ika-walo. 800. Ika-siyam. 900. Ika-pulo. 1,000. 1,000 pesos nga cash. Sige, hunta pa? Oo. Sige Tapos istoryahon mo dyan. Okay. Duga nga hata. 100. Ano? 100. 100 lang? Oo. 1,100. Kawin? 1,100. Okay. Duga nga hatag. 1,200. 1,300. 1,400. 1,500. 1,600. 1,700. 1,800. 1,100. 2,000. Mamadyan. Naginay-nay ko lang kay Masi Apo. Ano tatay? Gani, madunla na si tatay. Amakon mo na. Amo na yung kadamo sang ginadaho to nga kwarta mo. Yes, mo just kamudlay pa daan kay may mas pero kinanglan tagid ng mas sa gapon. Tay tiis lang tay kay grasya na ni, no? Oo. Okay. Maisip pa ta? Ha? May isip pa ta? Oo. Love you, tay. Bawa ka namin. Mula sa kay tatay. Ang mga senior citizen, plangga, tagi na iya. Yes, mo just. No, doon naman ko ako nga lolo, mo just. So, ari, mapatayon nun ta, ang aton sinipaghatag. 2,100. 2,200. 2,300. 2,400. 2,500. 2,600. 2,700. 2,800. 2,900. 3,000. Very good! Kompleto na mo just ang 3,000 pesos nga cash. Oh. Tatay, batunan ang imo sini nga kwarta bago pa nga magbagong isip ko. Okay, ara na sa mga kamot ni Tatay Nonito ang 3,000 pesos nga cash wala na yabawian taya. Oo. Or ari na? Kaya namin magharihi kay tatay, no? Yes, so garihi mo just happy gid siya kay 3,000 gid ang nabato niya sa nga premyo. Tay, mapuli ka na? Oo. Mapuli ka na? Wala pa tapos. Tapos na may punta ko. Ari mo just, ihatag ko pa ni tay ang bag-o nga radyo nga halin sa Bombo Radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon. Nga daan nga radyo? Hindi na malubag-lubag, hindi malisong niya dayalan. Ano yung malita?
Ahay. Hindi ka pag gusto pamati, no? Eh, isa mamati ko na, tag 20 minutos, 10 minutos, patro ko na ka, mamagyapo ko na. Gani, no? Ito ka boring. Mga boringan ka tayo. So, odd blaw. Oo, dire sa iban or sa ibang stasyon sa Bombo, abi, may ginapapatian ka din. Oo, eh. Oo. Sinong mga ginapapatian ta? Sa, ang Corman, sinasinday dyan siya si, leksyon ni Soldan. Wow. Si Amo na yang. Si Dines. Oo, mamupos. Tanan na. May sino pagid? Daw, kaya ko dumduman. Tiniwan naman ng kaistorya mo sa bam? Kagani si Grace May. Graceland ko lumaton. Tama ko na, no? Kanami kitatay. Gani, no? Ka-sharp ang mind. Mag-report kaya mag-report sila nga Graceland. At siko ko na dayon. Wala ko na dayon din ka. Oo, ka-sweet kay tatay. So tatay, ari na imo nga bag-o nga radyo. Nga alin sa Bombo Radyo kag wala na lansang sa isa lang ka istasyon. So ano man ba tatay? Lamo kayo salamat sa Bombo Radio, number 1. Dazon, tay, ano ganing obra ta? Subong charger, pang-charge ko battery. Pang-charge ka battery? O, sa una, ano ganing obra ta ya? Tikisa ko sa una, sa Giras Marketing sa Windbell na. Nang ariring bang dako. Para sa tubig. Tikay wala naman ang Giras. Wala naman siya. Oo, kahit ano naman, senior citizen na si tatay, Oo. Tay, ko ang tatanay ay mo kalo, ha? Kaya para makita yung mo kagwapo. Wow. Amo ni si tatay, si Katin, o kung ano nito, si Katin Bomojas. Gwapo, Bag-o nga radyo, nga halin sa Bombo Radyo, wala lalansan sa isa ka stasyon, kaga 3,000 pesos. Anong paggagamitan tas ang 3,000 pesos, tay? Di bakal ko na siyang akong maintenance sa bulong. Ano nga sa tao? May hapo kong gamay. Hapo ka? Tingalo ko, ginaduha. Daw makarelate ko, tay. Ahay, sige lang tay, bato lang tay ang may mga apo, Oo. Nga maliwa mo, Jazz, bato lang ako, no? Nga may mga ginapo. Di ako ginapo man ko. May maintenance sa Bombo Gracelyn. May inugbakal na maintenance. May inugbakal na maintenance si tatay. Yes, oo. Dahil ko na puway. Hindi ka lang magdali kita, mayo ka gina, wala ka nagdali. Excited ka gina? Uy man, may lakad sa kausagdan. Oo, sinupod mo? Ang ako na po. Wow, mayo kaya may tungkod pagid sa nga isa Bombo Jazz. Oo. Tay, ano man ba taliwat? Damo kayo salamat sa Bombo. Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Number 1. Number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Kawi? Number 1 ang Bombo Radio. Yay! So, Jazz, yes, amo to si tatay Nonito si Katin, ang may-ara nasang bag-o nga radyo nga halin sa Bombo Radyo. Bombo Gracelyn? Yes, Bombo Jazz. Good job, gid ka do si daw paborito kag ni tatay. Gaan ta ka guro lipstick ay. Lipstick bala nga nagainang-inang gid sa pagka-pink in fairness abi. Gaan ta ka guro ay. O sige. Bombo Jazz, pink symbolizes joy. Yes. Joy to the world. Thank you again, Bombo Jazz. No? Okay. Live kita dito sa Studio B. Ini si Bombo Gracelyn Lobaton nag-report o para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton kag sa kay tatay Nonito si Katin, no? Congratulations sa kay may-ara na sa 3,000 pesos sa cash early pang regalo sa Bombo Radio Philippines kag may-ara pagid siya ang nagainaw-inaw nga radyo nga pwede maliso, no? Gikan lamang sa Bombo Radio. So balik kita sa aton si matahom nga drama. Nanguling, mabakal ko bilanggaw. Na, ari nga konsulod lano. Na, gamay na nga tasa. Bali, 5 lang ka pisos. Dali lang ha, kay makuha lang ako sang langgaw. Dali, alang nanguling. Base, bala kung malubok tong isda ni tatay. Kay napatungadaan sang aga.
Kay inayap ako ginasugo. Oh, ari na. Ibukbok ko na ha. Ay, wala man gihapon mapuno ang suludlan, ha? Sige, ha, pabubo. Kayo, wala mo pa mapuno nga akon nga tasa. Masiling na ko si mo kun puno na. Pro, 5 lang ang bakal mo. Tiyo man gani. Pro uho, wala pa man ni mapuno ang tasa. Abe, bebe, tanawon ko bing tasa mo nga ina. Hindi. Imbudo gali na. Dira nagailig ang langgaw pakadto sa dako nga botilya. Pasensya ka lang nanguling ha. Ibalik ya ko ning iban nga langgaw ah. Ay, wala ka bala makahibalong murat? Nga sala ang ginabuhat mo nga ina? Panunto na. Oo man. Pero ang tao ko no kung mapikot. Bisan sa patalom nagkakabit. Wala na ko abi bakal sang tuba mo. Dala ka na lang ng uling ha. Malakat ako. Thank you. Manalaso, Santong Kabayo, natatawa ko. Hindi. Si Murat, adik na gid sa tuba. Ikaw bala, Adoryo. Kada labay ko nga maglibod sa nga akon utan. Makita ko ikaw diri permi sa inyong ugsaran nga nagapungko. Nga, wala ka gid nagalagaw-lagaw, haw. Kwan oray, nahuya ako. Nga, nahuya ka? Kung magtindog ako, nagasagnoy sa duta. Ano ang nagasagnoy? Ang pantalon mo? Hindi Kun amo, ano ang nagasagnoy nga ginakahuya mo? Nga kung pitsikorno. Uy, ang buot mo silingon, Adoryo nga. Puwerte kalaba sang imo nga pitsikorno. Oo, uray. Nagasagnoy gani sa duta. Kung tani, isabod mo lang sa hawak mo. May ginatago kagali nga katingalahan. Ay, mapuslan mo ina. Mapuslan sa ano, uray? Nga ang mga babae nagadalagan tagsa nga makita ako. May nahibalaan ako nga mapuslan mo ina, Adoryo.
dito sa isa ka isla. May nagahiwat dito sang paindis-indis padako-dako kag palaba-laba sang pitsikurno. Kung gusto mo, dalon ko ikaw dito para nga makapasakop ka. Patod nga, madaog ka gid. Wala ako sang mahimo dito, uray. Ang akon gani pagkaisa nagpasakop man dito. Nga daw ano kalaba sang iya nga pitsikorno haw? Ginakarga na lang gani niya sa karusa Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo. Bombo! Oras, ginadulong sa inyo sang Silver Swan Soup. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag